Novena Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your sacred heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gave himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reasoning for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all power with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, that all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, console by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God,
Look upon the heart of your most beloved Son and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus, your Son, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinuotoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tikinitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, ngunyan iyon memorial kan urog kabanal ng ngaran ni Jesus. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, prayer in honor of the most sacred heart of Jesus, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, pasasalamat man kan Ras family, Ronald Tin S. Codillo, Salve B. Codillo, Irving Nolial. Prayer for the gift of life of Natividad Maravillas Asaytuno sa kahagadan kan Maravillas and Asaytuno family. Pasasalamat man kan Avila family. Para sa mga espesyal na kahagadan. Prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special man na kahagadan ni Agnes Almonte, kan Garcia family, kan Ras family. For good spiritual and physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Prayer for birthday blessing and good health sa kahagadan ni Helen Mabini. Para sa kapahinganoan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Justin Raymond Cansanyosa family. Para kay Pia Dolot ni Champ Navarro and family. Para sa kalag ni na Andrew and Jane, asin sa gabos na kalag, dulot ni Angelica. Para kay Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Silveria Cansanorjo and Bongalon family. Para sa kalag ni na Anastasia asin Maximino kan Masarate family. Para sa kalag ni Guadalupe kan Asopardo Cantara and family. Para kay Maria Judith kan daughter Venice.
Prayer for that anniversary of Manahim Sr. Dulot ni Manahim Jr. Pitero, asin ni Zeni Almonasid. Para sa kalag ni Eduardo, dulot kan DSJ, asin sa kalag ni Eduardo, dulot ni Maribel Ranyola.
banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Han grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Today we celebrate the holy name of Jesus. Inaapudan ta ining urog kabanal na ngaran kan sa tuyang kagurangnan dahil nagsasarig kitang nakakaligtas ini. Kaya po nantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-apod sa iya, nagahagad kan sa iyang pagkaherak. O Jesus, ika ang samuyang dalan, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. O Jesus, ika ang samuyang katotoohan, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. O Jesus, ika ang samuyang buhay, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagmukna kan kaligtasan kan katawohan, sa pagkanitawo kan sa imong tataramon, tawan sa imong banwaan, ang pagkaherak na sa indang minamawot, tanganing maaraman kan gabos, na daing ibang ngaran na aapodon, kundi ang ngaran kan sa imong bugtong na aki. Siya na nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Arugon nindo ang ginibo ni Kristo, danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakanin sarong uripon, ipinangaki siring sa tao. Kad siya naging tao, nagpakumbaba siya asin nagmakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan sa krus. Huli kaini, initaas siya nin Diyos, dangan tinawan nin ngaran, na urog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom kan daga, tanganing ang gabos magpahayag, na si Kristo iyo ang kagurangnan, sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O kagurangnan sa muyang Diyos, dakulaan sa imong ngaran sa bilog na kinaban. O kagurangnan sa muyang Diyos, dakulaan sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Kung minamasdan ko ang kalangitan na sa imong ginibo, ang bulan asin mga bituon, na ibinugtak mo sa indang mga lugar, ano ang tao, ginigirumdo mo siya, ang aki nin tao, ta inaataman mo siya. O kagurangnan sa muyang Diyos, dakulaan sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ginibo mo siyang hababang kadikit sa mga anghel. Kinurunahan mo siya nin kamurawayan asin kaumawan. Tinawan mo siya nin kapangyarihan sa gabos mong linalang. Ibinugtak mo ang gabos sa irarom nin sa iyang mga bitis. O kagurangnan sa muyang Diyos, dakulaan sa imong ngaran sa bilog na kinaban.
An mga karnero asin mga baka, siring man an mga maringis na hayop, an mga gamgam sa mga sira, asin an mga linalang sa kadagatan. O kagurangnan sa muyang Diyos, dakulaan sa imo ngaran sa bilog na kinaban, an pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot kan ikawalong aldaw, sinirkumsisyon an aki asin nginaranan siyang Jesus. An ngaran na itinao sa iya kan anghel bago siya ipangidam. Kan mag-abot an aldaw nin paglinig para ki Jose asin Maria, susug sa katugunan ni Moises. Dinaraninda si Jesus sa Jerusalem, nganing idulot sa kagurangnan. Huli ta nasusurat sa katugunan, an lambang panganay na lalaki sa diri kan kagurangnan. Nagdulot man sindanin atang, susug sa hinahagad kan katugunan kan kagurangnan, mag-agum na sa lampati o duwang ugbon na agbaan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Giraray sa tuya pong pigsisilibrar ngunyan, an urog kabanal na ngaran kan satong kagurangnan. Ano po ang buot sabihon kan ngaran nindo? Sisay po ang nagpili kaiyan, nga taiyan ang inginaran sa Indo. Katakod po kan sa tuyang ngaran, ang kadakol na kahulugan, istorya, koneksyon, na nagiging parte kan sa tuyang pagkatawo. Pinapagirumdum kan sa tuyang mga ngaran, kung kisay kitang aki, asin kun arin an sa tuyang pamilya. Kung minsan katakod pa kan sa tuyang ngaran, an linalauman kan sa tuyang mga kapamilya, o linalauman sa to kan kagtao kan ngaran. Kaya nga ni igwang mga tao nang inangaranan, halimbawa nin faith. Tanganing, magdakula lugodan aking iyan, nahararom an pagtubod sa Diyos. O kaya hope, tanganing pirming may paglaom siya, o love, mamumuton na aki, o grace, tanganing may grasya pirmi, o grasya siya kan mahal na Diyos. Nginaranan po akong Gem, hali sa ngaran ni Papa saka ni Lolo na Guillermo. Gem dahil solong aking lalaki. In the case of Jesus, His name carries an important truth for us. Digdi sa ebanghelyo na nadangugta, kan ikawalong aldaw, nginaranan ng aki ninda Jose asin Maria. By Jewish custom, on the 8th day after the birth of the child, he is circumcised and then he is named. An nagngangaran kan aki, iyo an ama. It is the prerogative of the father to choose the name. Pwede man magtabang sa pagpili an ina,
But ultimately, it is the Father who chooses. Dangan an ngaran kan aki, pinipili usually sa mga ninuno. An inginaran ki Jesus, iyo an ngaran na itinao kan anghel. You will remember in our Christmas readings that an angel appeared to Joseph in a dream. Sinabi duman an ngaran kan aki. The name Jesus means God saves. Ang Diyos nagliligtas. Bukod sabihon, bako sa na po ining ngaran, kundi iyo maninian identity and mission kan aking ini. Iyo ini ang pagkatawo niya, God saves. Iyo ini ang mission niya, God saves. God saves us through this child. Kaya nga ni, sabi ni San Pablo sa enot na babasahon kasubago, iyo ini ang ngaran na orog ki sa gabos na ngaran, inaawit ta iyan pag Holy Week. Pag Good Friday, inaawit ta, inako niya ang kagadanan. Kaya tinakwan siya nin ngaran na orog ki sa gabos na ngaran. That was the first reading. We sing that during Holy Week on Friday, bago ta isakat ang krus. Ginigirumdumtaan iyo ini ang ngaran na orog ki sa gabos na ngaran. Nata, why is this name the name over every other name? Dahil ang ngaran na Jesus, tanda kan pagkamuot asin pagkaherak kan Dios para sa satuya gabos sa katawohan. God saves. God doesn't want us to simply die and perish. God loves us so much that He wants to save us. Mga tugangon niyan na pinagsisilibrar ta, ang urog kabanal na ngaran ni Jesus. Lugod pirmita pong takwanin paggalang ang ngaran kan sa tong kagurangnan. Dai pagbasang-basangon ang ngaran ni Jesus. Dai paggamiton ang ngaran ni Jesus sa bakong maninigo. Dai gamiton ang ngaran niya sa pagmuda o pagsumpa kan kapwa. Urog kabanal ang ngaran na ini. Sarong magayon nagawi na ginigibo na paggalang sa ngaran niya, iyo ang pagduko kada bes na nababanggit ang ngaran ni Jesus. In church tradition, whenever we mention the name of Jesus in the Mass or in prayers, we bow our head. Bilang pagtaong galang sa ngaran ni Jesus. Nagsasarig po kita sa ngaran na ini, asin nagtutubod kita na nakakaligtas ang ngaran na ini. Kaya anuman po ang sa imong pangangaipo, anuman ang sa imong kamugtakan sa buhay, dai magduwa-duwa na apodon ang ngaran ni Jesus. O Jesus ko, kahiraki man ako. O Jesus ko, tabangi man ako. O Jesus ko, ligtasan man ako. Lugod sa kahuri-hurihing momento kan sa tuyang buhay, daing ibang ngaran na pag-aapodon, kundi Jesus. Lugod sa tabang po kan ngaran ni Jesus, maisurat man sa langit ang satuyang mga ngaran. Joy
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kaming nagdudulot kan mga atang kan sa imong pagkamatinao, na siring na nagtao ka kan nakakaligtas na ngaran ni Kristo, na makinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan, warasan man samo na pakusugon kan sa iyang kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kan misteryo, kan tataramon na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mata kan samuyang isip. Tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga bagay na daing nahihiling. Kaya kaiba kan Angeles sa Sin Santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta iniyan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdatong. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia. Kaiba ni San Judas Tadeo samuyang patron, asin kan gabos na apostolos asin santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo.
huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa Dios Ama na kagtao kan kaligtasan. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya si Jesucristo na ang banal na puso namumuot asin nagliligtas sa to. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, ining inakong sakripisyo na samong dinulot sa imong kadakulaan, mantang nagtataong galang sa ngaran ni Kristo, urog kagaos na magwaras kan sa imong grasya sa mo, tanganing mag-ugma kami na ang samong ngaran sa langit na kasurat man. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa mga nagsirbi sa misang ini, asin sa gabus po sa Indo sa aktibong pagpartisipar sa Santa Misa, pati man sa satuyang online community. Urog mo niyan na primerong biyernes, bako sa nakan Enero, kundi kan bilog na taon. Lugod iyo ini ang magtao kan timbre, na lambang inot na biyernes kan gabus na mga bulan, idudulot ta sa banal na puso ni Jesus. An kagurangnan mapos sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan santo sa sin angeles, bendisyonan kamo kan mamumo to na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, apudunan ngaran ni Jesus sa bilog na pagkabuhay. Salamat sa Diyos.